Pardon, pardon, pardon. Sa enn geotextile sa, Jo? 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 Sa enn geotextile, hein? Sa crusher renn, sa later konpaksion, ha. Se sa. Bon, kelke remark. Premierman, li sokan. Li sokan. Zot inn trouve ek zot prop lizie, li konn enn tranblemannter. Li absoliman sokan. E li vo lapenn inn vinn sur les lieux pou konstate de visu, pou gete par noumem. An tou ka, avek seki nou trouve la, sa kalite dega la, sa kalite katastrof la, so Beitu ek so gouvernman, me osi so konsiltan e so kontrakter, me sirtou Beitu e gouvernman, pou ena boukou kestion pou reponn. Ena boukou kestion ki, de aprezan e dan parlman, Beitu e le gouvernman pou bizin reponn lor sa katastrof la. Mo deziem remark, se ki katastrof la inn ena lie avan mem ki koumans servi simin la. Ena inzenier kouma Joe prezan, ena dimoun ki ena lexperyans dan konstriksion, kouma Jean-Claude Barbier. Me tou dimoun kone ki sa kalite simin la, se avek itilizasion ki sertin problem poze. Sirtou kan bann pwa lour koumans servi, kan bann veikil koumans servi, se lerla ki ena problem. Sannla, avan mem ki koumans servi, li inexplikab sa. Li inakseptab, li inexplikab. E se poukwa mo pe dir, Beitu e gouvernman sirtou pou bizin rann kont, avan ki koumans servi, ena sa kalite katastrof la. Sa kalite tranblemannter, nou bizin dir. Inakseptab. Sa se mo deziem remark. Mo trwaziem remark, se, taler nou pou al get enn kou bann abitasion. Parski la, nou trouve ki kalite danze li ti kapav vinn ete pou bann kondikter, pou bann veikil. Me nou bizin gete osi, si li kontigne glise, ki danze li reprezante pou bann abitan, pou bann abitasion dan sa rezion isi la. Anfin, enn lot pwin lor lekel nou pe travay, parski an tan e lie pou eklersi tou, lor tou seki bizin kone, lor ki manier inn swazir konsiltan, ki manier inn swazir kontrakter, kisannla ki antor. Mwa, mo met blam la, a se stad, kareman lor ledo Beitu e gouvernman. Me an tan e lie pou bizin kone osi si pa inn ena spekilasion lor bann later ki finalman inn compulsory acquire, gouvernman inn aste pou fer sa katastrof ki nou pe trouve la. Mo ransegnman, se ki ena dimoun pros ar gouvernman ki gagn ransegnman kot Ring Road la pou pase, ki inn aste later. Me tou sa, li verifiab sa, hein. Se pa zordi, dimin, apre dimin pou verifie kisannla inn aste later. Sirman, enn pake pret nom osi, lor nom konpagni, lor nom peti kopin, peti paran, et cetera. Me mo sir, mwa, dapre ransegnman mo ena, ki ena enn mari skandal de land speculation, spekilasion lor later. Seki osi extraordiner, se mo dernie pwin, se ki kan fini la, kan taler nou pou desann, nou pou al get glisman la pli anba, kot li kapav menas bann abitasion, se ki tou sa katastrof nou pe trouve la, finalman, li al depas lor montagn. Sete sipoze phase 1, sa. Inn depans 1.3 miliar. Me pou al fini ar miray, pou al fini ar montagn. Sipoze phase 2, ti pou fouy enn tinel ki pou kout boukou kas, fouy enn tinel, lerla al kontigne lot kote, kot pou ena enn pake land acquisition, tousala pou fer. La inn depans tousala, inn vinn ar miray, inn aret ar miray. Pena tinel, pa kone kan gouvernman dir nepli ena kas, me foutou, avan ou fer phase 1, ou bizin fini prevwar finansman phase 2, tinel sipoze, kalkile si sa koumsa, se ki zot pou fer sa tinel. Si isi dan phase 1 nou pe get sa kalite katastrof la, me ek tinel la, ki pou arive, mo fami? Avek sa gouvernman la, avek sa kalite lexersis de swazir konsiltan, swazir kontrakter ki ena la. Donk, se enn katastrof. Se enn katastrof kot ena boukou kont ki pou bizin rande. Andeor parlman e dan parlman a larantre parlmanter. Donk, mwa, mo pou sou rout la, nou pou al pli anba. Aparaman, li ankor pli. Jean-Claude Barbier, lezot ki ti la dimans, pe dir mwa ki depi dimans ziska zordi, inn kontigne glise la, agos. Agos, seki lot kote semin la. So miray ki'nn sede, e si li kontigne glise koumsa, e si ena lezot gro lapli, e bon, ena lezot gro lapli, napa zordi, napa dimin, napa apre dimin, lerla nou bizin kalkil osi danze pou bann abitasion. Donk, nou pou sort la, nou, pou nou desann, nou al get sa miray ki'nn sede kom par mirak, e danze ki li kapav reprezante. Me deza, li sokan, enn katastrof terib kot pou ena boukou kont ki pou bizin rande. Si zot ena bann kestion, avan nou carry on. Kouma ou akeyir lefe dan premie tan ki minister inn minimiz sa dega la, kan li dir ki kontrakter inn dakor pou pey lefre? Me mem si kontrakter inn dakor, ki enn kiksoz koumsa kapav arive. Mwa, mo sipoze li san presedan, hein. Mo pa kone dan konbien pei o mond fer enn simin 1.3 miliar, pa ankor servi li, li sede. Hein? Aster la, li dir, boug la, e ou la pou repar sa la. Zot inn get bann dega, vremem, li inpresionan. E mwa, mo pa deklar exper dan tou kiksoz. Joe Lesjongard isi prezan, li enn inzenier, ena lezot. Me ou'nn get sa, kouma inn fer terin la, kouma inn fer simin la ek lapay. Ena samarel, ver de trwa, later de trwa kouler. Ena ladan lapoud. Ki manier sa, ki manier inn fer sa? Ki rol konsiltan inn ete? Ki rol kontrakter inn ete? Me osi, zot va rapel Bagatelle Dam. Mo krwar prosenn vizit, mo pou al Bagatelle Dam. Me Bagatelle Dam, misie Beebeejan ti koz for dan parlman, ti dir, "Nou pou vey kontrakter, nou pou vey konsiltan, nou pa pou dormi." Finalman, pa inn dormi Bagatelle Dam anba lao. Tou travo inn arete, tou inn frod. Isi. Me ki manier kapav ena bann kiksoz koumsa? Apre, ler bez leve, pa mwa sa, li sa. Koumanse pa mwa sa, li sa, enn pe dir non, lot, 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 lot. Et me perdre dans le reflet de ce miroir. La tête dans les nuages. Je rêve de ma vie. Elle se réveille légère. Et légère. Sa se koumsa. Premie fwa, se, zot devre get sa bann plak la, Jean-Claude. Li pena feray nanye ladan sa, hein, zis enn plak. Li pran lao la. Wi. Li ale ziska, ziska pon anba. Me tousala bizin refer la. Wi, wi. Kase. Tir tou la. Reparasion, li ve dir zis sokan. Me isi, li efreyan. Isi, le mo efreyan pa de tro kan nou kalkile sa mir, swadizan de retansion. Li koumans la, li ale mem ziska pon laba. E tousala inn deklinke la. Pa zis kot inn debord net kouma isi, Me tou sa bann, kan ou gete, nepli ena enn nivo, tou inn deklinke sa. E sa, avan ki koumans servi lao, larout. Donk la, li vinn vreman efreyan. Li le devwar di gouvernman pa atann enn lot katastrof, gagn bann vre exper konserne pou gete kot nou arive, ki so danze e ki bizin fer. Me kan nou azout dega, probableman travo pou sa mir la pli konsekan ki pou ranz sa semin lao la. Semin la mem la, li pou enn lot tender, enn lot travo konpletman. Me isi, li efreyan. Zour sa ki vinn, la nou pe koz la, fransman, nou an danze la. Sa zistwar la, ninport ki moman kapav sede, kontigne sede, pa sede. Donk, nou bizin, mo dir gouvernman asim so responsabilite, pran an kont bann abitan, zot bann abitasion, zot bann abitan, e mo redir li, bizin gagn bann vre exper pou evalie kot nou arive, bann danze e ki bizin fer. E li kler ki pou bizin refer sa net, konpletman. E kan nou azout sa larout lao la, se lespes tranblemannter avek sa dega isi la, se enn doub katastrof. Me isi, li vreman efreyan, li vreman danzere. Mo demann bann abitan de landrwa, pa panike, me mo dir gouvernman asim so responsabilite vizavi bann abitan de landrwa, fer le neseser le pli rapidman posib pou rasire, pou explike ki pou fer, ki pa pou fer, me sirtou pou rasire ki pe pran tou bann prekosion pou ki okenn bann abitan pa retrouv zot an difikilte laprosenn fwa ki ena gro lapli, laprosenn fwa ki ena siklonn, laprosenn fwa ki ena enn potansiel pou kontigne sa dega. Dega la, li deza konsiderab, li efreyan. Me potansiel pou pli gran dega ankor, li terib. Blotti là où tout serait si bien. Kan ou trouv sa kalite dega la akote ou lakaz? Revoltan. Ena minis bizin ale, li pa ki ale. Eski ou santi ou an danze, ou santi lafami an danze? Wi, an danze, normal. Pa kone dimann ki kapav arive. Apre enn lapli tonbe la, tou kapav vinn kot nou la. Landrwa la mem an danze. Landrwa an danze. Landrwa la mem an danze. Parski se enn paket dimoun, bann viziter, bann touris. Me ki vizion zot pou amene kan zot sorti dan nou pei, zot ale? Kouma enn lapli tonbe, dimoun gagn traka la. Kouma enn lapli tonbe, dimoun panike la. Parski nou deza pas dan sa tromatism la, le 30 mars, nou pa le repas ladan ankor. Nou konpran? E le 30 mars, sete touzour lakoz Ring Road. Touzour lakoz Ring Road. Nou konpran? Me samem ki, on dire, letan nou tann dimoun dir gouvernman la enn bon gouvernman, ena bann dimoun konpetan, nou, kouma nou dir, nou konplexe lerla. Bon, bann dimoun konpetan kapav fer bann travay parey. Parfwa kan ena ouvertir bann sa, li bizin enn paket dimoun vinn gete. La, li bizin bann dimoun la, la. Li bizin bann dimoun la vinn gete. Bann dimoun dan kamion vinn tap lame la, sa vinn la, vinn gete sela ki ena. Ki pe arive, parski kan pou konsekans, zot ki pou peye. Konsekans, pa zot ki pou peye. Pa bann dimoun ki pe asiz kouma Bethune dan so lakaz, kouma Ramgoolam pe asiz dan so lakaz, pa zot ki pou pey sa konsekans la. Se nou, abitan de landrwa, ki pou pey sa konsekans. E sa larzan la pa sorti dan zot pos, sorti dan nou pos. Se larzan kontribiab. E se enn larzan ki ou santi li, e ki nou santi li kan mo pey mo bwat dile 215 roupi toule lafin di mwa, mo bizin trouv 400 roupi. Taler vinn 230 enn ti moman la. Mo pey sa dile la. Bon, riban la, bizin rekol riban la. Wi, bizin rekol riban la. Wi, bizin rekole, parski bizin remersie zot osi. E nou remersie zot pou zot intervansion.